hey, hey, ho. Hey, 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 ho. Pauta o le mea katua le lei ma le matagofie na wā. O uso e na nofo fatasi ma holiholi. Pauta o le mea katua le lei ma le matagofie na wā. O uso e na nofo fatasi ma holiholi. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o maimoa mai ai le mamalu o le atunuu. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Tofi, Aso o le Tupu, o Me 11 2023. Faaopoopo e le Atua i le faitau aofa'i o aso o le soifua o le mamalu o le atunuu, i le susu i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapua'i, ia aemaise o tupu ma ee o le atunuu i tamā ma tinā matutua, seia oo lava ina i alo ma fanau. Viia le Alii, faaopoopoina pea o le faitau aofa'i o aso o le tou soifua, ia aemaise foi le malosi auauai mai pea i lea aso ma lea aso ua mafai ai ona faatino feau ma galuega tatou te loto i ai. Ia, malo lava le fai o le faiva, malo le tatalo ia te outou matua matutua, malo foi le tapuai. E momoli foi le faafetai i le Atua, ia ona o Lana pule faasoifua mo tatou i lea aso ma lea aso. E i ai foi nisi o aiga o alafai mai i faanoanoaga i lenei taeao, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ia faamafanafanaina pea e le Atua finagalo faanoanoa, ia ona o pele ma mamae, ia o mafutaga i le lalolagi nei, ia a ua uma lava ona sauni o lo tatou Atua, lo tatou nofoaga mau i le lagi, pe afai na tatou faia Lona finagalo. Ia i le agalelei o le Atua ma ia tafiesea le ao pogisa, a ia faafiafiaina finagalo maua ni finagalo lelei, ia aua toe aso o nai aiga. E faafeiloai la i le maleifua mai o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua, aemaise le afioga i le Afioga ia Patele Marcus Hazelman, le Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta. Malo le soifua manuia i lau Afioga Patele, pea foi le susuga i le Faafeagaiga o le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau Susuga Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo le Uniting Church, Rev. Faaomoomo Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo o Samoa, Lana Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo. Pea foi le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faletauloa Manu Wood Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Le tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, le ao sinasina a si o tatou atunuu, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu Good morning. Fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta. Pea foi Lofipo Lepa Tuu ma Viena. Le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly Good morning Molly. Miti Edwards, pea foi le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti. Talofa Telesia Sekola Sitika Too, pea foi ia Olele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau, pea foi le fetalaiga ia Tiotio Inuese, Paula Banks, Julia Moli, Selina Aling Nahil, pea foi Elisabeta Marcelin, Good morning Maria Akiau, Sinalei Burton, pea foi le faafeiloai i le afioga ia Nanai Faumuina, Leana le Tupufia, ma le faletua ia Moananu, good morning. Felise Tautolo ma le faletua, good morning. Pea foi Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Leala Misa, fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana, Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuaetele, Ili Faasootau ma Mata, pea foi Fatialofa Pouvi ma Seiuli, Faleula Fatialofa, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, good morning baby, Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Tama matua i le susuga ia Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Tapuai le Fau ma le tausi ia Pepa, good morning Pepa, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Faanaea Upo le Vavau Aii ma Faamalu, good morning Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, good morning Timu, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Taafua Sua ma Roini, good morning. Pea foi Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Celestina, good morning Stevie Upati, Mati Malaga o Ma, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina, Afioga ia Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, good morning Diane, Vaitovi ma Filemoni ma le faletua, ia aemaise ia nai tinā ia o le tatou mafutaga, o tinā ia o tinā laiti, mea lea e faaaogatotonu ai. Ia tiosa, tiosa faatonu niumata o kigaula vavale ai o le lalolagi. Pea foi Atalina Patiole Sitaoa, Heni Otagavaia, Maumau Salafa, manuia galuega o lenei aso Maumau. Toa Mataio, pea foi Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, lofa tele atu foi mo oe Samoa Eti. Solomona Solomona, le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, pea foi Petronia Salele, Veni Kuva ma le faletua ia Anita Siliva. Toleafoa, e kuliigisigia e faalakalaka mai se pese se i a tinā se i kā i ngai kigā laiti ia faamolemole. Faapea foi ia le afioga ia Leuii ma le faletua ia Peta Salua. Good morning Peta. Le tama matua ia Seiulialii Lagolago, Finau Moni, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma pea foi Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma le faletua ia Faaumu. Good morning. Veritiso Moevao, pea foi Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Talofa Pitone, po o a mai oe Pitone. Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, Tatiti Moki Siota, aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina, Perkin Tauvao Hido, mafuta mai Faala i Palauli, Olomanu Usini ma le faletua Talofa Livingstone Auelua, le tina ia Piuiva, good morning Piuiva, Tuala Maria Blakelock, tina ia Silulu Elia, Talofa Silulu, Faigafa Misikei Enerico ma Ana Vaosa, Alofi Posi a Moapeilua ma Rosita, Namulauulu Tiumalu Esera Liufau ma le faletua, Misa Laau ma le faletua ia Situila, Talofa Situila, Tauaami Tuanai Fesili ma Lisi, pea foi Lusi Pautalo Seualuga ma maliu mai, Talofa Lusi Pautalo Seualuga, pea foi Tupai Faasalafa ma le tausi ma le aiga alii, Eseta Tamala ma Tafeo Ramota Hilton, le faletua ia Laine Leata Tipi, good morning. Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Pauli Ului, Talione Vitale ma Caroline, Ross Tuiletufuga, Faumuina Pouesi ma Tagiilima ma le faletua ia Tania, Sinao le Vaiana, Uliuli Tavai, Lifaloa Afa, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, good morning. Aemaise foi le Ekalesia Katoliko Samoa i Roti Hill, le fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy, le tapuaiga i le afioga i le Sao ia Taumanupepe Sopo, Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, good morning. Ia ma le tatou faatalofa i le fetalaiga ia Samau le Atigagaeono, Soli Tamalii Timani Samau ma le tausi ma le aiga alii, good morning. Ia manuia lenei aso i tiute, feau ma tiute e pei ona masani ai luga o le mafuta mai o le atunuu i le upega tafailagi. Ia malo le soifua maua i lenei taeao fou. Me tai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma ua ata faasolo o le maua foi o tou suafa, a o le agaga faaaloalo e fia faafeiloai i lou maleifua mai i lenei taeao fou. Matou api o foliga, faafetai tusitusi mai i luga o le tatou api o foliga i lenei taeao fou. Malo foi mo faamanuiaga ia Arieta Safiu, faafetai le mafuta mai Arieta, pea foi Medusa Glory White, talofa maota o viiga, tapuaiga, manuia le polokalame, God bless, Blue Heart, lagolago le HRPP, viia le Alii, pea foi Sina Lei Burton, faafetai le mafuta mai, le uso ia Maumau Salafa, good morning lau afioga, manuia le tatou polokalame i lenei taeao, malo le tautua atunuu, laina o Blue Heart ma le tapuaiga, faafetai lagolagoina o le tatou HRPP, viia lenei aso Maumau. Tiosa Faatonu Niumata, good morning beautiful Ainuu, ma le afioga Toleafoa, manuia le polokalame i lenei taeao matagofie, and God bless lua laina tutua o le Blue Heart, lagolagoina o le Taitai Sili ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Angela Masoe, taeao manuia i lau Afioga Toleafoa Ainuu ma Mike, manuia le polokalame i lenei taeao, God bless. Mafuta mai Melepone, faafetai Angela. Sam Sela Mulitalo, good morning, faafetai manuia lou aso. Pea foi Filipina Tiso, faamanuia le Atua i le polokalame o lenei aso. Ma, malo lava le usu, malo le onosai i lua afioga Ainuu ma Toleafoa, Laina o Blue Heart, e lagolago le HRPP. Lausavila morning, Maota o Viiga o le Atua, Blue Heart, Ainuu ma Toleafoa, le tapuaiga ma isi foi laina o le Blue Heart, lagolago malosi le Taitai Sili ma le HRPP, faafetai. Toa Mataio, good morning Ainuu ma Toleafoa, manuia le polokalame Blue Heart, aemaise o le tapuaiga. Aperahama Tuiga, viia le Alii, faafetai le mafuta mai nei taeao. J Failuga, Semeatu, taeao manuia i lua afioga mamalu. Blue Heart, good morning. Isi foi Blue Heart, manuia le polokalame o lenei aso. Blue Heart, God bless, tapuaiga Blue Heart. Faafetai lagolago malosi le HRPP. Willie Smith, top of morning to favorite program. Se koe kukua i lalo le. Ai Toleafoa Ainuu aemaise foi Mike, faafetai i le Atua ua aulia mai lenei aso fou, faafetai mo polokalame manaia, manuia pea oulua onosai ma le faafoeina o le tatou polokalame, tapuaiga, ia aemaise foi laina o le Blue Heart, faagiagia le tagamai si o tatou atunuu, faafetai le lagolagoina o le tatou polokalame, ia aemaise foi le HRPP. Lua Manuvaesa Tele Saitumua morning, faafetai mafuta mai and my best Joyce Leau, viia le Alii. Timu Auvaa Tito, Laina Blue Heart, talofa and good morning beautiful Tausala Toleafoa and Mike Toleafoa. Oso ataatanoa faamanuia le Atua i le polokalame lenei taeao fou. Ia manuia foi lou aso Timu, alofa tele atu. Toleafoa, ia o le matou autusitusi lea ua mafai ona mafuta mai lenei taeao. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, Tama Faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia, a o le faauluuluga o le aiga malosi, talaiga i le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, ia, a o le aao tusitusi o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le galue Toleafoa, malo foi le usu i lenei taeao manaia. Ia, faamalo foi le faafeiloai mai foi Ainuu i lenei foi itula o le taeao. Ia, lea ua faapena foi ona silamio le mamalu o si o tatou atunuu. Ou te faatalofa atu foi i le suafa manumua ua freeze ai le tatou internet, ona o le malulu. E ke taua loa le malulu, amata loa ona faaletonu le. Ia, a o le agaga lena e tasi Ainuu, malo lava le soifua ma le lagi e mama. Ia, te talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua Toleafoa. Ia, aua foi le faatatou feiloai ma le mamalu o si tatou atunuu, ia, a o faasauni le malu taeao pei ona masani ai, Mike. I love you, Mom. I love you, Mom. And I always love you, Mom. Tina, Tina ea, ua longo i, ua longo a, au galuega, a galofa e faamatagaina. Mai le iva masina sa e tau ave ai, Aʻu e te lei whavaivai I lou alofa moni O te tautino atu e le mafai ona ou totogi. Sa e tā e mai a fei Ko loʻu olaga ia iʻu lelei Lou aʻoaʻoina mai o uʻu o le ola Mai le Tusi Paia. Le Atua ia faamanuia ia te oe lau tina. Ia faafualoa lou soifua. Ia manuia oe tina. Au fautuaga le a fai mo sei. Au upu o le alofa ua fai mo ave. O le mitagitaga lea o lou agaga sa ofaga lelei. O le fale alii na e fai mai ai, ia ola ia Keriso o ia o le matai. Na te faapoto mai, na faasino mai, mea uma ou te manuia ai. Lou tina, fakafetai lau tausiga alofa, lou gapatia i aso uma. E le faalogologotiga, le Atua ia faamanuia ia te oe lou tina. Ia faafualoa lou soifua. Ia manuia oe tina. Lou tina, fakafetai lau tausiga alofa, lou gapatia i aso uma. E le faalogologotiga, le Atua ia faamanuia ia te oe lou tina. Ia faafualoa lou soifua. Ia manuia oe tina. Ia faafualoa lou soifua. Ia manuia oe tina. 27 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, o le pese lena e momoli atu ai alofaaga mo tina uma lava. Polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua o faafogafoga mai i lenei taeao. Ia, e ese foi lagona pe a faalogologo foi i pese o Aso Sa o Tina. Ia, aemaise lava ia tatou ua fai i lagi folauga a nai tina sa tatou sa tou soifua mai ai ma ola mai. Ia, e manatua uma lava mea leaga uma na o le faalogogata foi ma le ma le faiaso i nai tina, ia ua maumau e pe ana le olaga pe ana leai le malaga a le maliu ma le oti. Ae maimau e foi le olaga pe ana faapea e mafai ona toe ona toe mafuta mai i le lalolagi nei lea tatou te i ai. Ae ui i lea, ia, e le galo lava ia galuega lelei, faamanuiaga foi sa faia e tinā, nai o tatou, nai o outou tuaa, ia aemaise foi si ou au tinā, ia a o le tausiga mai foi o lai, ia amuia foi Koleafoa ia ua maua le pese e faamanuia atu ai foi ia i lona tinā ma fai le vii. Ia a o Koleafoa la ou te vaai atu e lua ona tinā. Ioe. O le mea lena. Malo lava Toleafoa, malo foi e le aumaua foi ia Ia lea ua ua fai i lagi folauga o si ou tinā, ia o nai ou tinā uma e lua. Ia a o lea ua mumana i ai le pese e te aualofa ai mo ia, ia aemaise foi tinā uma o le lalolagi Toleafoa. E le lua ni au tinā Pinale Ainuu, e sili atu ma le lua aua o tinā o le galuega. A uma lea tinā galuega, tinā lea tinā galuega. Ia, ia lea foi ua galue i le finale i lalo i le Ekalesia Katoliko. Ia ua leai la se tinā galuega na o finale le tinā paia ia Maria. Ia a o le agaga lena finale Ainuu, amuia lava i tatou, ia leai se isi o tatou e le alofa i lana tinā. Ioe. Ia, taimi e ta ai pese faapenei, ia, mafaufau le tagata i lona tinā. Po o le a ituaiga fasi na fasi e lona tinā, ia, aua ana le fasia oe e le tinā, Ioe. e te le oo mai i mea faapenei ma, ma, ma manuia lou olaga, ona o ta, o isi tinā matua saua lava, ae oo loa lana maliu, ua fua ana galuega, fua mai galuega lelei a tinā, ae sa saua i le taimi na faatino ai le faatonuga, mea na. Aua o lou tinā ia, ia, e le saua lou tinā, ae matuai pole faalelei e lou tinā au la i luga o le piano la e ta pese le loto. Vaai vaai la e oe, a, ae na masalo ana mafaufau lou tinā o le loto i luga o le fina la e fai pese le lotu. A e mafaufau ia Iesu, o matua leai a, ua sili ai lou tinā le le fiafia ia te au i lou tuai mai. Ia, a la e faatali tagata, a, ia, e leai se silasila o viiga o le Atua, ia, na matuai pole lava lou tinā i luma, ai le alii po lou matua, a o le a le mea la ua mo nei? Ia la ua ou tago ai fatu le pese mo ia, a, ina le agaga fiafia e, o mo le fasi o le faamaoniaga, a, ia toatele tatou o tatou manuia ona o tatou tinā, ia, e taatia ia tama se i aumai le latou aso, ia, o tinā lava ia ainu, Tutupu o tatou mafaufauga lelei ona o le lelei o tatou tinā. Ia aemaise tinā o lo o soifua mai i le taimi lenei. Ia o le taimi lenei aua soona fasia tamaiti. Ua uma la aso. Afai na fasi tatou e tatou matua, ia aua le fasia tatou fanau, ia ae faatonu loa le upu. Faatonutonu lea le upu le Afioga Paia a le Atua, faatonutonu ai. E pei o le tala atu lena Ainu. Malo Toleafoa, a ia manuia lava le malu taeao Toleafoa. Faafetai lava. Ia o le tatou see mai la i le tatou polokalame masani. Ia o lenei foi polokalame ou te talitonu lava o le polokalame sili lea ona taua ia i tatou, aemaise lava tama ma tina matutua. O le aso nei le aso 11 o Me 2023, ia e le uma le agaga toe faafeiloai atu le paia lasilasi o le tatou atunuu e faatalofa ma faafeiloai atu Samoa i le suafa mamalu ma le toe tu manumalo o si o tatou Alii Faaola o Iesu Keriso i lenei taeao matagofie. Faateleina foi ia te outou le alofa tunoa ma le manuia o lo outou ma le Agaga o le Atua ia te outou atoa ma le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ia alo mai ia le tatou malu faaleagaga lenei mo lenei taeao. Le tatou Tusi Faitau mai lea i le Kenese e 2 a lona fuaiupu e 15 e faagata mai le 17, ona toe sii lea o le tatou faitau i le isi tusi o Kenese, le Kenese mataupu e 3, lona fuaiupu muamua faagata mai le 6, o lo o mai ai le atoaga o se manatu faaleagaga tatou te faasoa ai ma tatou faalogologo ai i Lana Afioga Paia. Ainuu, pe mafai ona e fofogaina mai faamolemole. Ua ave foi le tagata e le Alii le Atua ma tuu ia te ia i le faatoaga i Etena e galue ai ma leoleo ai. Ua fetalai atu foi le Alii le Atua i le tagata, o lo o faapea atu, O laau uma o i le faatoaga e te ai ai, a o le laau e iloa ai le lelei ma le leaga, aua e te ai ai, auā o le aso e te ai ai, e te oti ai lava. Ua sili le atamai o le gata i manu uma o le vao na faia e le Alii le Atua. Fai mai o ia i le fafine, E moni ea, Na fetalai mai le Atua, Lua te le aai i laau uma o le faatoaga. Ona tali atu lea o le fafine i le gata, O fua o laau o le faatoaga ma te aai ai lava. A o le fua o le laau o i totonu o le faatoaga na fetalai mai le Atua, aua ma te aai ai, aua foi ma te pai atu i ai, ne i maoti. Ona fai mai lea o le gata i le fafine, Lua te lē oti lava, auā ua silafia e le Atua, o le aso lua te aai ai, e pupula ai o olua mata, ona avea lea o olua e pei ni Atua o lo o iloa le lelei ma le leaga. Ona vaai atu lea o le fafine i le laau e lelei lava pe a ai, ma ua matagofie mai. O le laau foi e aoga e maua ai le poto, ona tago ai lea o ia i lona fua ma ai ai. Na ia avatu foi lana tane faatasi ma ia, na ai ai foi o ia. Ia faamanuia mai le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. O le tatou ulutala, o le Faamasino Sili ma laau o i totonu o le faatoaga i Etena. O le Faamasino Sili ma laau o i totonu o le faatoaga i Etena. O le tatou manatu aoao, ua fia atua le fafine, ia pe ua fia atua foi le tagata. Ua fia atua le fafine po o ua fia atua le tagata. O le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, ua na o se vaega o le tala i le Atua o le foafoaga, o le uluai tagata. O le tala ua lauiloa ma ua silafia lelei e le toatele o le au kerisiano. O le tala ua manatu le toatele o le faaosoosoina o le ugali'i tagata e le tiapolo ina ia tauleagaina le Atua e ala i lona faasaina o i laua ia aua lava ne i o lapapa'i atu pe ai foi fua o le laau o i totonu o le fatoaga i Etena. Ae manatua foi le toatele, o se suega faale-mafaufau po o le faale-faatuatua foi, po o ai o le Atua ma le tiapolo e talitonu ma faatuatua i ai le ugali'i, ia, po o le uluai ugali'i, po o le uluai tagata foi. Leai se eseesega ma se faaosoosoina o Iesu e le tiapolo lea e taua i le Mataio e fa, lona fuaiupu muamua faagata mai le 11, ia po o lo o maua foi i totonu i le Luka e fa, lona fuaiupu muamua e faagata mai le 13. O le iuga la o le suesuega lea na seseeseina ai ia faapena ona suesueina ai le uluai tagata, na lafoai ma atumamao e le ugali'i tagata le poloaiga ma le faatonuga a le Atua lea na fetalai i ai. O le suesuega muamua lena lea sa ave ia Atamu ma Eva. O laau uma o le faatoaga e te ai ai, a o le laau e iloa ai le lelei ma le leaga, aua e te ai ai. Aua o le aso e te ai ai e te oti ai. Lena le Kenese 2 ona fuaiupu 16 ma le 17. Ae ua talia ma opogi e le ugali'i, ia po le uluai tagata le pepelo a le gata. Ua fai atu le gata i le fafine, E a? E a, e a? Fai mai e a le Atua? E te lua oti ai pe a o lua ai ai. O fea ni mea faapena? O ia na faia olua. O ia foi la e tatau ona vaaia ma tausi lelei ia te olua. E tatau la ona alofa ma fafaga lelei ia olua. A o lena e faasa olua ona lua aai i fua o le laau. O le a le sao o lena mea? Ioe, o le tala lena a le gata. Ia po o le faaosoosoga, ia po o le test foi muamua lea ua ave i le uluai tagata po o le ugali'i. E te lua le oti ai lava, ia vaai oe. O lo o silafia lelei e le Atua, o le aso lava ma le taimi e te lua aai ai, ona avea loa lea o oulua e pei o ni atua faapei o Ia. I le fuaiupu e 4 la ma le 5, ona fai mai lea o le gata i le fafine, lua te le oti ai lava. Auā ua silafia e le Atua, o le aso lua te aai ai, e pupula ai olua mata, ona avea loa lea o olua e pei o ni atua o lo o iloa lelei ma le leleaga. E le lua, e le lua ni filifiliga na tuu mai e le Atua i le uluai tagata. Na o le tasi lava. O le usitai i le faatonuga a le Atua po o le fia Atua. Na le tasi lava le mea e te filifili ai. O le iuga la o le filifiliga a le uluai tagata, ua na le filifilia, le usitaia le faatonuga a le Atua, ae ua filifili le fia Atua. Ua filifili le fia Atua ona o mafuaaga nei e tolu. Muamua, e lelei le fua o le laau i le taumafa. Lua, e matagofie tele lona lanu i le vaai o mata. Tolu, e aoga foi e maua ai le poto. I le fuaiupu la e 6, ona vaai atu lea o le fafine i le laau e lelei lava pe a ai, ma ua matagofie mai. O le laau e aoga foi e maua ai le poto. Ona tago ai lea o ia i lona fua ma ai ai. Ina ia avatu foi i lana tane faatasi ma ia, na ai ai foi o ia. O le filifiliga e matua tele lava. Tele le saolotoga o lo o i ai. O le filifiliga ua tosina ma avaga ai le loto ona e anoanoai avanoa e faamalie ai manao ma tuinanau. Aemaise lava i e fiafia e fai soo se togafiti leaga. Ia, a o le pepelo le mea lena ma le faasee. Faasese ai le tiapolo le uluai tagata. E le o se tamai pepelo la. O le faamoemoe maualuga o le tiapolo ia matua talepe le va nonofo lelei ai po o le mafutaga vavalalata ma le mafanafana a le Atua ma lana tagata na fai. Manao le tiapolo ina ia aua lava ne i i ai se taimi e usitai ai le tagata i le Atua ina ne i faasaoina o ia, a ia oo le oti po o le malaia i le tagata. I le Mataio e 7 lona fuaiupu e 13, auā e va, va tele le faitotoa, e lautele foi le ala e tau atu i le malaia, e toatele foi i latou o e ui atu i ai. O le faitotoa va tele ma le ala lautele lena na uia i le toatele talu mai le amataga o le lalolagi. O le ala lautele i le malaia po le oti na filifilia e o tatou uluai matua. Aisea na le filifilia ai e le uluai tagata le usitai i le Atua ma lana faatonuga? Faigofie lava le tali. E leai se saolotoga o i ai. E leai se avanoa e faataunuu ai se manao o le tagata. O lona uiga tatou te faia na o le finagalo o le Atua. Tatou te faia na o mea tonu ma mea moni e fetalai mai ai le Atua ae tuu mea tatou te mananao ai. Ia pe tuu foi le faafia malosi ma le valea o le tagata. O le faitotoa vaapiapi ma le ala e laitiiti e le lautele, e toagaogao foi tagata e ui ai. Fai mai le fuaiupu 14 o le Mataio lona mataupu e 7, Auā e vaapiapi le faitotoa, e lauitiiti foi le ala e tau atu i le ola, e toaitiiti foi latou o e maua. O le faitotoa vā tele ma le ala lautele e tau atu i le oti po o le malaia, na matua tatala ma faaulufale atu i ai tatou e tatou uluai matua tatou te savavali ai. Lea na tatou oo atu ai i le oti, ae loka mau le faitotoa vaapiapi ma le ala laitiiti tatou te sao ai i le ola e faavavau. Ui i lea, ia ua afio mai Iesu Keriso i le lalolagi, na ioia ai loa le faitotoa vaapiapi ma le ala lauitiiti e ala ai i ona faaosoosoga lea na ia manumalo ai ai ma le tiapolo. O lo o i totonu o le Mataio e 4 lona fuaiupu muamua faagata ma le 11. O lea la ua tatou saoloto mai ai, ma faaolaina i tatou mai le malaia lea na filifili e tatou lua'i matua. O le lua'i Atamu po o le lua'i tagata na tatou oti uma ai, ae na toe faaolaina ma faatuina mai i tatou nai le oti e ala i le Atamu lona lua po o Iesu lea. I le muamua Korinito lona mataupu 15 o le fuaiupu 21 e faagata mai le 22 o le fuaiupu 21 e faapea, Auā ua oo mai le oti ona o le tagata. O Atamu muamua lea, ua oo mai foi le toe tu, po o le toe tutū o e ua oti ona o le tagata. O Iesu po o Atamu lona lua lena. Le fuaiupu e 22, auā e faapei ona oti uma iā Atamu, e faapea foi ona ola uma iā Keriso. Mea lea Samoa ma lau faafofoga, o le faalauteleina lena o le tatou faasoa i lenei taeao. Fai mai le manatu aoao, ua fia atua le tagata a ua le fia tautua. Ua fia atua le tagata a ua le fia tautua. Ua silasila ifo le Alii i le tagata ua fia atua. Ia fetalai mai loa i ai le Atua, Afia maia, tala mai aao, ae ou alu atu i lalo ou te tautua. O le mea lena ua tupu. Ioe, silasila mai le Atua, ua fia atua le tagata. Talofa e i le Atua. Ioe, fai mai loa le Atua, afio maia, afio maia. Ia, lea ua fesuiai ma le Atua. Ona o le a? Ona o le faamaualuga o le tagata ma lona fia atua. O le a lea o le a ou faailoa atu ia te oe le tagata, le mea moni e ta'u o le tautua. O lea la na afio ifo ai loa le Atua i le lalolagi, ua liu tagata e ala iā Iesu Keriso. Ioe, ua liu mai le Atua e ala iā Iesu Keriso. E faailoa manino i le lalolagi le mea taua o le tautua moni. O le usitai, afio mai loa Iesu, o mea uma lava na faatonu ai e lona Tama, na ia faataunuuina uma lava. O le tautua tuavae, tautua toto, ma le tautua matavela lena a le tagata tautua moni o le usitai. Fai mai le lagaupu faa-Samoa, o le ala i le pule o le tautua. Ae faauma ma faaleleia atili e le Tusi Paia ma le Talalelei, o le pule e tautua. Faapei o Keriso. E fia la ni matai na o le faamaepaepa ma fai faatonuga ae ua le gaioi e faatino ona tiute o ia o le pule e faapei o Iesu. Samoa le atunuu pele, O le a se avea'i taua ma se aoga o lenei vaega o le Tusi Paia iā Samoa ma lona gasegase a Malo, o lenei o le a atoa le lua ma le afa tausaga e le i maua lava se vai fofo ma ua faasolo ina malomaloā tele. Se i leai foi la ni fualaau ma ni talavai a nai tagata mama'i, a o le Malo se i tau toatoa mai foi latou ia. Ae leai. O le mea lea ua oo i ai le gasegase a malo o si o tatou atunuu, ua matuā malomaloā lava faapei o se tagata ua latalata mai le valaau paia a le Atua. Ua matuā faateleina le pepelo ma le faimea matagā ma le solitulafono o le faigamalo lenei. Masalo e le o toe mamao lava ni nai aso o tatou faatalitali ma matamata ona tatou vaaia loa lea ni mea matautia. Fai mai la tatou le tala, o le Faamasino Sili ma laau i totonu o le faatoaga i Etena. O le tatou tala lena, o le Faamasino Sili ma laau i totonu o le faatoaga i Etena. O le Faamasino Sili o Satiu ma laau i totonu o le faatoaga i Etena, ina ua tagatagai ma vaavaai Satiu i le matagofie o Samoa ua i ai i le tele o atinae ma fale mananaia ma le matagofie i le vaai o mata, ona oso loa lea o lona fia atua ma na ia fia pulea ai loa Samoa. Manatu faamaualuga Satiu o Samoa e itiiti ma faatauvae nai lo o Niu Sila, ma e valelea ona tagata e sili atu lona poto. O ia foi e sili i le Atua o Samoa pe afai e i ai se Atua o Samoa. E toalua lava tagata na iloa lelei le fia Atua o Satiu la i totonu le loto, na o le Atua ma Satani. Na alu ane loa Satani i ai o la e nofonofo i lalo o le laau lea sa faasa ona aina e le tasi o ona fua, ia ma amata loa ona faaosooso e Satani Satiu. Vaai oe Satiu, e leai ma se tasi i Samoa e tusa ma oe. O le poto la ia te oe ua sili atu i le Atua. Ne'ene'e loa Satiu ma ua atili ai ona fia Atua, Ia o le mea muamua lava na tatou talitonu ai i le fia Atua, po o le talitonu foi o Satiu, po o le lē talitonu foi o Satiu i le Atua, o lona solia lea o le aso paia, po o le aso Sa paia, o le aso lea na fai ai le faamasinoga. O i ina na tatou iloa ai le lē talitonu o Satiu i le Atua. I le aso Sa paia lea na faia ai le faamasinoga. Ua ia talepe ma solipala le aso o le Alii. Oka, oka Samoa i le le migao o lenei tagata e igoa ia Satiu i le Atua. O le mea muamua lea ua tupu ia Samoa talu ona tutoatasi Samoa, ua toe tatala e Satiu le faitotoa vatele ma le ala lautele sa vavali ai le lalolagi ma tau atu i le malaia ina ua faatoa maea lava ona faia e le tagata. Ua toe faafoi Samoa e Satiu i le amataga o le lalolagi ina ia tatou saoloto loa e fai le agasala ma ia aua ne i toe usitai se tasi i le Atua. Sa tatou ola i le taimi o le feagaiga fou, a o lea ua toe faafoi tatou e Satiu i le amataga o le lalolagi po o le feagaiga tuai. O lea ua oo i ai Samoa ua leai ma se mea o toe lelei ma amiotonu. Na sosoo ai loa ma lana tautatalaina o le Maota Fono ae leai ma sana pisinisi po o se aiatatau na ia solia ai fua le Maota Fono. Ua ova le fia Atua o Satiu. Ua manatu lava Satiu o ia o le Atua ma ua pulea aoao iā Samoa. Ia o ai o ia? O ai Satiu? E i ai le manatu faamaualuga o Satiu o ia e i luga atu o le Tulafono. O lona fia Atua lena. Leai se malosi o se tasi o i Samoa na te mafai ona faatoilaloina lana pule. Talofa ai ia Satiu ma lona valea. Lau le faaiuga o le faamasinoga na faia i lalo o le faleie, fai mai Satiu, o le faatautoga na faia i lalo o le faleie e soli faavae toe soli tulafono ae faaaoga pea. Se o to taga'i la Samoa i le tagata ua matua fia Atua lava. Ia, pe ua sili atu foi i luga ma le Atua. O le matua faamaualuga lava o lenei tagata o Satiu. Ua toso mai lalo e Satiu le Atua ae saofai ai le nofo alii o le Atua. E tusa o lea ua faamanino mai e Satiu lana pule e faapea, Samoa, o le faigamalo soli faavae toe soli tulafono lea na faatauto i lalo o le faleie, o lena ua ou tofia i lau pule. O a'u o Satiu Perese e taitaiina ma pule ia te outou. O le faaiuga lena o le faaiuga a Satiu ae faaaoga pea. Faaaoga mea faasoli faavae toe soli tulafono e taitaiina ai outou Fiame ma Laauli ma le Faigamalo o le FAST. Ia aua lava ne i toe i ai se tasi e faataumatatao mai pe tetee mai i lau pule. O lena ua outou iloa o a'u o le Faamasino Sili, o a'u foi o le Peresetene o le isi foi Komiti i luga atu o le Faamasinoga Maualuga. O a'u ua pule aoao ia te outou. Pe sese pe sao au faaiuga, pau lava le mea tou te taufetuli ma ma fai mai ia te au ma fai atu e fai. Ma e leai foi se isi e pule e sili atu i lau pule. Po o le ao o le Malo, e leai sana feau ona na te le iloaina faatino ona tiute ma ana galuega faa-ao o le Malo. O le ao o le tatou Malo e pule ai maua ma Fiame i le mea e tuu i ai ma le mea na te faia. O a ni mea ma te loto ma Fiame e tuu i ai, o ana mea na e alu e fai. O le faavae foi o Samoa, e faavae i le Atua Samoa, e le o toe faaaogaina e lau faigamalo o le FAST, lea ua faaaoga ou tofiga. O Satiu ua afia Atua ae le i tautua ia Samoa. Vaai foi lona manatu faamaualuga ua sili atu o ia i le Atua o le amiotonu. Le fai o ana faaiuga piopio e le gata o le taofia o le nofoa alofa tuua na atoa ai le 26 nofoa o le HRPP, ae toe le popoi ma le kea i le Atua, ave faagaoi nofoa a le HRPP mo le FAST ina ia maua ai le 2/3 nofoa e malo ai Fiame pe a finauina se mataupu i taimi o fonotaga a le Palemene. O lona uiga o lenei tagata o Satiu, e talitonu le Maota o Samoa o Viiga o le Atua ma nisi o ana faifeau, e le o se tagata e talitonu moni i le Atua. O le tagata faafoliga o se kerisiano, na te tosotosoina mai ai lava le Atua ma ia faagaoina e fai ai ana faaiuga le amiotonu ma le piopio, faapei foi o le faaaogaina e Laauli o le suafa paia o le Atua i le tagavai o le FAS, o le mea lea e i ai nei Satiu ma Laauli ma Fiame ma le FAS, ua pei si o tatou atunuu o se mea malie ma se mea ulagia i le faigamalo lenei o le FAST. Ua matua leai lava ma se ava, o se mata'u, o se faaaloalo i le Atua. Ua pule foi Satiu i le itumalo o Nama'a i Sisifo i lona tofiaina o Toomata Nora e fai ma faipule. A o ia la e i ai lava alii ma faipule a Nama'a i Sisifo e ana le matafaioi lena. A o le mea aupito sili ona matilatila lea ua aliae mai nei iā Satiu, ua taumafai e faafiu Samoa e le gata i le taofiofia ma le faatelegese o le faataunuuina o faamasinoga faapei o le Faamasinoga a Fiame ma le Loia Sili talu ai. Ae ua matuā musu lava e aumai iuga o faamasinoga e pei o si tinā o Tuifaasina. Lea ua fia masina e le o toe vaai i si ana fanau ma lona toalua. O uiga nei o Satiu tatou te iloa ai e le o se tagata kerisiano. E le o se tagata e talitonu i le Atua. O se tagata pepelo auā o ia naina, o ia nanaina lona lē talitonu i le Atua. O le mea moni lenā Samoa ona o lona fia pulea pea o Samoa faapei o Farao. O le matua pepelo lava o lenei tagata o Satiu, ma o lo o lafi i tua o se mata pulepule ia aua ne i mautinoa lona tagata moni e lē talitonu i le Atua. O mea uma nei ua faatino ma faia e Satiu, o mau faamaonia na o lona lē talitonu i le Atua. O lona talepeina foi ma toe talepe ma toe talepe ma saga talepeina pea le faavae papa o Samoa. O mea uma na tatou te talitonu ai o le Atua ua fia Atua lava. O le tagata ua fia tietie le nofoalii o le Atua mamalu. Aisea Satiu ua e saga inoino ai pea i le Atua ma ua e saga faapologa ai Samoa i au faaiuga pepelo? Fai mai le tusi o Tanielo 5, a lona fuaiupu e 25 faagata ma le 28. O lenei le tusi na tusia Mene, Mene, Teike e Perese. O lona uiga lenei, Mene, ua faitaulia ma faaiuina e le Atua lau faigamalo. Tekene, ua fuatia oe i le fua faatautau, a ua iloa foi oe ua mamasagia. Uperesa, ua vaevaeina lou malo. Lenei la Satiu, Perese, Mene, Mene, Tekele, o Peresa, e lelei lava lou saga ula i isi mea ae aua e te a'a i le tui i le Atua ma Lana faamasinoga amiotonu. Aemaise lou mana'o ia ola ma soifua tagata Samoa i lalo o le pulega a se faigamalo e le o talafeagai ma le tatou faatuatuaga faa-Kerisiano. O lea e te aumai le faigamalo agasala, soli faavae, toe soli tulafono e taitai ma pulea ai tagata e le o soli faavae pe soli tulafono foi. Se i vaai lou le mafaufau iā Samoa i tupu ma ee o le atunuu, tamalii ma failauga, susuga i faafeagaiga ma latou faletua ma le loaloa o Samoa atoa. Ia o ai lava oe ua e faaigoaina ai Samoa ma ona tagata kerisiano o tagata soli faavae toe soli tulafono? E matautia tele lou mea ua fai iā Samoa Satiu. Ioe, ua e taga'i la i le maoae o le mea ua e faia iā Samoa, ua e tauagasalaina Samoa i luma o le Atua. Ia o upu tuusa'o lava Satiu e le tau faaaloaloina, ua oo mai lou taimi ma lou iuga. Mene, Mene, Tekele, Uperesa, Satiu Perese, ua faitaulia foi oe i lou fia Atua ma lou le mata'u i le Atua. Ua leva ona fuataina oe i le fua faatautau. Ma ua iloa foi oe e Samoa ua matua mamasagia lava ina ua oo mai le Faamasino ma Loia mai mai Niu Sila e faailoa lo outou faavalevalea ma au Faamasino Sinia. O le faailoilo lena ia te oe ma au auauna, o tagata uma o lo o outou galulue. Ua aveesea e le Atua Lona alofa tuanoa mai iā outou sa tiu ma lau faigamalo na totofi. Ua oo mai le taimi faigata. Ua fetalai foi Iesu ia te outou i le Mataio 23 a lona fuaiupu e 27, Oi talofa ia te outou tusi upu ma Farisaio o tagata faafia amiotonu, auā e tutusa outou ma tugamau o faasinasinaina, o lo o matagofie i fafo a o totonu ua tutumu i ivi o tagata oti ma mea leaga uma. Aisea lava sa tiu ua outou pepelo ai i le Atua ma Samoa i a outou faamasinoga piopio ma le leai o se amiotonu o i ai? O tagata tautatala i le pepelo po o tagata tala pepelo outou a a outou i ai i tulaga faatinoina ai o outou tiute ma galuega iā outou matua. Faaeteete i mea outou te tautatala ai. Fai mai le Faataoto e 15 lona fuaiupu e 2. O laulaufaiva o e popoto e faafiafia tagata i le poto, a o gutu o e valelea ua luai mai ai le valea. Sa tiu, matua leai ma se poto i le faamasinoga maualuga talu ona avea oe ma Faamasino Sili. Na o mea sese ma faaiuga piopio mea ia e te aumaia iā Samoa. Fai mai le Roma e 3 lona fuaiupu e 13, Ua se tuugamau ua faamaga a latou fāi, ua ole ole o latou laulaufaiva, oi o latou laugutu le mea oona o le asipi. O lona uiga o fāi o tagata ua tautala mai i laulaufaiva pepelo, ua faamaga faapei o ni tuugamau, o se iuga mataga lea ua oo i tagata faapei o lau susuga Satiu Perese ma le vaega, e matua toatele ma anoanoai faamasino ua maliliu na vaaia ai tulaga mataga lea ua faamatala mai e le Tusi o Roma i lenei taeao. Ua le mafai ona mapuni le fofoga se i tulou lava le gagana Samoa ae ua tautala mai fafo le laulaufaiva. E le o se tau e le o se tau faamata'u po se tala fatu ua fai atu. O le mea ua vaaia soo ma maitauina pea tagata i uga mataga e oo i le faamasino fai faaiuga piopio ma le alofa. O lena le faamatalaga sa'o ma le moni mo lou tagata Satiu Perese, ona o le tele o au faaiuga le faamaoni, le saosao ma le faatiapolo. O lo o silasila ifo fofoga o le Atua ma le tagi i au faaiuga matua le tusa ai ma Lona finagalo. A lea ua mafatia ai Samoa ona ua solitulafono Samoa i luma o le Atua talu ai oe. Ua fia maua e Samoa se ea faamolemole ma se okesene fou mai le Faamasinoga Maualuga Faigamalo a le FAST. Ae ua manatu le Maota o Samoa Viiga o le Atua a kilia ese uma loa le Faigamalo a le FAST ma Satiu ma le Vaega ona mautinoa loa lea ua maua se ea fou mo si o tatou atunuu. Ona o lea ua faasolo ina mama'i tagata i le taitaiga a le faigamalo a Laauli ma Tuala ma Leatinuu ma Olo Afoa, o i latou na o lo o taitaia nei le Malo e le o Fiame. Me lea Samoa ma le HRPP, tatou faatalitali pea ma matamata ua lagona lava i tino le taulatalata mai o le vaivaa. Ua leai se tatou vaalele ua toe faafoi e Olo Afoa leaga e alu agai i le lagi ma avatu ai. Ae na o le vaa o le vasa e tau atu ai le vai lea e taua o le Lepa Afi po o le Lake of Fire. Lea o lo o malaga ai Olo ma le faigamalo a le FAS talu ai le tala pepelo gaoi ma le fasioti tagata. Ia, ae mo oe lea o lo o ita pea mai ma faifai mai ma toe laulauvavale mai lenei polokalame, ia o le tou matua po o le tou matuu palapala lava lena e faaiu atu ai le tatou malu taeao. I le Mataio e 12, fuaiupu e 36 e faagata ma le 37, A e o te fai atu ia te outou, o upu faatauvaa uma e faia e tagata, latou te talatala atu ai le tala i le aso faamasino. Aua o au upu e tauamiotonuina ai oe, o au upu foi e faasalaina ai oe. O upu faatauvaa uma e faia e le tagata, o lona uiga e le o ni upu le taua po o ni upu le aoga, ia po o le gagana faigofie foi, e leai. O. o upu faatauvaa, o upu leaga ma upu masoa, o upu o lo o faaaogaina e te palauvale ai i le isi tagata po o le Atua, o upu e faigofie e lafo i tagata e te le manatu faatauvaa tele i ai. O, o lona uiga e te matua manatu faatauvaa tele i lou fai, fai upu matagā po o lou palauvale mai foi i isi tagata, pe te palauvale mai foi i le polokalame. O upu faatauvaa na i tagata, ae tusitusia ma faamauina uma i le lagi nā upu. O le mea lena e matua e mafua ai ona tusi ma faamaumau upu taitasi e tautala ai, aua a oo loa i le aso e faamasinoina oe i le lagi, ia ona aumai loa lea o lau faila mafiafia ua tumu i upu leaga, upu matagā, ia po le le aoaia foi e oe e nai ou matua, ia laulau loa i ou luma ma luma o le faamasinoga, ona fai loa lea o le faaiuga, pe tau amiotenuina oe, ia pe faasalaina oe le oti e faavavau. Ia, o le fesoasoani atu lena mo outou lena e faia pea le amio o le laulauvale ma le tatou polokalame. Ia outou manatua lelei, o le malu taeao e folafolaina ma le faamanatuina lea o le Afioga Paia o le Atua i le fanau a le Atua. Ia a faapea la o oe o le atalii po o le afafine o Satani, ia teuaga e fai o lo o faafofoga pea le Alii i lou tagata, aua ua oo lava i le valaau, e te le tu i luma o Satani, e te tu i luma o le Atua. Ia toaga la e fai. Ia o le tatou manu taeao lena. Faafetai, malo le onosai, tama ma tina matutua. O lo o faapena pea ona tatou talatalanoa pea ma le Agaga Paia o le Atua e faamanatu ia i tatou i le matautia o le soifuaga o lo o tatou ola ai, aua ne i faatamala. Faafetai Ainuu, faafetai tele mo le avanoa tuuina mai e faaleo ai le malu faaleagaga, avatu i le Afioga Paia i le Agaga o le Atua i le au faafofoga ae faapitoa lava mo tama ma tina matua. Manuia tele lenei aso, faafetai lava. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua e aoga le malu taeao e faamanatu, ia ma toe faamanatu, ia e aoao ma aoai, ia ma faatonutonu ai pea le ola faale-faatuatua o le tagata soifua, ia i le Atua ma Lana taiala. Tusi Paia lava lea na aumai e tatou te faitau ma tatou mulimulitai i ai. Ia afai la e tetena ia te oe le upu a le Atua i lenei taeao, ia, aua la e ke ika mai fua ia Toleafoa. Ita ia Satani, ia Satani na ua ia faaleagaina lou ola faale-faatuatua, ia ae maua le salamo. E mafai ona salamo le tagata pe afai ua silafia ua kumu ua tauosooso le fua o mea leaga uma o na faia i lenei lalolagi, ia aemaise foi faatusilima lea sa saunoa i ai le Tapaau Faasisina, Mene, Mene, Tekele, Upuresa. Ia ua silafia e le Atua, malo a tatou matuai ma ma asagia lava, ia ona o le tele o faaiuga piopio ua faia e le Faamasino Sili, ia a o faafofoga le finagalo paia o le Atua. Mike, aumai se viiga o le Atua e salani ai foi i lana upu sa faafogafoga i lenei taeao, ia a faasolo pea le tatou polokalame. Te amo. 12 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na saunia e le aufaipese EFKS mai Apolima-uta, momoli atu ai foi alofaaga ia ma faamanuiaga mo le Aso Sa o Tina i tina uma lava o faafogafoga mai. Tina o lenei polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, tina o le HRPP, ia aemaise foi tina e ita ia tatou. Leaga o lenei kina faapena i ni faapea kai kai o Ia kina e. Faamanuia pea le Atua ia te outou tina, maua e outou le Aso Sa fiafia o lo o lumanai. Ia, meaalofa pe le meaalofa, se pau lava le mea o le ola. A fiafia le loto, ia o a isi mea e toe sau i tua na meaalofa e pala, a o le fiafia e le mafai ona e maua pe a. Ia, ae viia le Atua, ia, o le alofaaga lena mo outou uma lava. Lea ua mafuta mai le ataaatanoa le TSA i luga o le tatou ala ata. I le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataaatanoa a le Telesa Crichton, malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima i lenei taeao fou atanoa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei foi vaega o le taeao. Ia te outou i ina i Sini, Ausetalia, ou te faatalofa atu ai foi i lau susuga Ainuu, lau Afioga Toleafoa ma le susuga ia Mike. Ia, malo foi le usu i lenei taeao, viia le alofa o le Atua ua tatou aulia faatasi mai ia lenei foi aso fou, matou te faatalofa atu mai Samoa nei. Faapena foi ona faatalofa atu nai o tatou matua matutua, ia o lo o faia pea le faiva o tapuai, ia a o faagasolo foi le polokalame i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu i tama ma tina matutua, ia ae faapena ia tupu ma tamalii, ia le tatou atunuu i lenei taeao i faletua ma tausi, ia faapena ai foi ma saoao, ia le paia maualuga o lo tatou atunuu i lenei taeao. Ia faatalofa atu ia outou uma lava i lenei taeao, ia mai Samoa nei, manaia ma matagofie ia le susulu matagofie o le la i lenei foi aso, ia viia ai le alofa o le Atua. Faapena foi ona faatalofa atu ia i latou o lo o i luga o upega tafailagi, ia i le YouTube, ia ma le api o foliga, ia viia le alofa o le Atua ua tatou laulua fesilafai i lenei vaega o le taeao, ae faamalo atu foi ia le faatasi mai foi i lenei aso fou, ia o le tatou polokalame, ia o sina sao foi o le tatou polokalame, ia mai Samoa nei, ia matou te faatalofa atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu aoao i lenei vaega o le taeao. Toleafoa ma lau susuga Anuu. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga le ataaatanoa le Tisa, lea foi e faafeiloai mai i luga o le api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube i lau Afioga i le ataaatanoa i lenei taeao. E momoli foi le faafetai ma le faamalo ataaatanoa, pe a na le seanoa lava lau Afioga, ia se manu e le maua ni fesootaiga matagofie. Ia, pei foi ona e auai atu foi i le aso ananafi, faatino galuega o le faaauauina o le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, viia le Atua, faafetai i na galuega e te faia ataaatanoa, e le faigofie, ia ae faigofie mea uma, ia ona o le soifua tautua i le mamalu o le atunuu, ua le gata i Samoa, ia ua oo mai i inei lau tautua lau Afioga i le ataaatanoa le Tesa i atunuu e mamao o lo o alaala ma papaaao ai le mamalu o Samoa i tina ma tama matutua. Ae ataaatanoa, ia, o le faafetai na ma le viiga e sii i le Atua, ia ma le faafetai atu foi ia te oe le ataaatanoa le Tesa. Ae i ai lava le mataupu lea ou te fia talanoa i ai ataaatanoa le Tesa, ia faapea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, aua o oe ataaatanoa le Tesa, o lea sa e i ai i Petesa i le taimi na fai mai ai le tatou polokalame. Ia faapena foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, e tele lona, lona atamai i le mea ia tau, le tau kipiga o video ma mea faapena atanoa. E, sa ou faalogo i le tala na aumai le tala ia te au, e i ai le tamaititi tautala itiiti lava lea na te faia ia, na te kipia ia tatou video, a, tipia tatou video ma, ma tuu mai i luga foi ia ni mea foi ia e fia, e fia faa, faatautala mai ai ia tatou. Ua ou faalogo la lau Afioga i le ataaatanoa o le Tesa, ua, ua, ua pa i ai le pomu. A, ona la na nofo le tamaitiiti tautala itiiti lea, ma e i ai le, le polokalame sa fai mai i, i Petesa i lau Afioga i le Ataatanoa, pea foi le Afioga i le Taitai Sili. Ua nofo la le tamaitiiti faatautala itiiti lea, ma tipi mai le video na, ae faaii mai ai faapea o le Afioga i le Taitai Sili po o le Susuga foi ia Tuilaepa, Tulou Samoa ma le faafofoga mai le upu a Inuu, leaga e tatau lava ona faamatala mea nei, e tatau lava ona tuli le saa. Nofo loa le tamaitiiti tautala itiiti lea ma faapa ma faaoi ma faapea, o Tuilaepa la ua faapa mai lana faga i, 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 i totonu i Petesa. A taatanoa ana sa e i ai i Talane. A, e leai se mea faapea sa matou, ae ua fai e le tamaitiiti tautala itiiti lea le video ma faa, ma faasau ai le, le, le leo faapena po o se tagata o la ua faapa sana faga. A, Toleafoa, a, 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 na nofo lea lea o le tamaitiiti tautala itiiti lea ma tuu i luga o le, o le, o le, o le, o le internet, ona faasau ai lava lea, ae sau ai ma faaupuga a tagata faasalalau a le, a le, a le, a le, a le vaega lea a le FAST, faapea mai, ia o na e faapa mai ma faamaifi mai ia le Afioga i le Taitai Sili ia te outou. Ua alu uma ai lava i nei tala pepelo, ae ua ou faalogo la atanoa, ua pa tonu lava le faga i foliga o le, o le tamaitiiti tautala itiiti lea na ia faia le video lea. E oo mai la i le taimi nei, la ua pa ai le faga la lea na ia faatupuina le tala lea, leaga e le tatau. O le mea la lea ou te fai atu atanoa, ua soo uma lava ia tagata faasalalau a le vaega lea i, i, i le FAST le tala pepelo. A latou mimi loa se tala ua pei lava e moni ma le faamaoni. Ae se i silasila i le Atua pe sao le tala lea o le a latou tosoina, ua faamaifi mai ia le Afioga i le Taitai Sili i luga o le mamalu o Samoa. Ia, o le tala lena. Ua pa sao ai lava la le faga lea na, na faatupu e le tamaitiiti lea i foliga o le tamaitiiti lea. Atanoa, Na ou faalogo foi lea i le polokalame mai Amerika, ou te le iloa le igoa o lea tamaloa faavalevalea na ia faia maia lea polokalame. Ae na sau lava si au uo ma le, ma le telefoni faa, faa foi lele i, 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 i le faatalanoa mai ou luma, a, tā mai ou luma se i ou faalogologo ai. Fai mai le tamaloa faavalevalea, ia o le ma'i lea e ta'u o le O le toia o le fala, o le maʻi a ma le a. Toleafoa, ataatanoa, e le i ai, e le faamaonia lenei mea, a lea lava ua toso. Talosia i le alofa o le Atua. Aua ne i pei tagata nei o le Malo, aua ou te iloa tagata nei, e le, e le malolosi ni latou Tusi Paia. E pei o le Maota Samoa, Viiga o le Atua ma ana auau, e, e lelei i, i le faa, i le Tusi Paia. Talosia i tagata nei, aua ne i pei o le moto o tagata lea na faapea, ia i luga ia i matou le toto o lena tagata, ma a matou fanau. A, aua la ne i tau te latou fanau, a ia i luga ia i latou mea pepelo ma mea leaga. Ua latou tuuaiina ai le tagata o le Atua o Tuilaepa, e leai sana mea leaga na fai. A, a neu atu, talosia e le maua atu le tamaloa lea, ia ua toia mai ona gutu. Ua pe manaia foi le, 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 le malu taeao na saunoa i ai le Afioga i Tapaau Faasisina. A, kalo, ua o gutu lava ia e aumai ai upu pepelo. Kalosia la le toia o le fala lea e tautala i ai, ia toia pea i le mea e sau ai, aua ne i toia mai i gutu pepelo ia Toleafoa ma Atanoa. Malo, malo, malo faafetai lava e nuu le, le a foi le, i le, pe le mele pei ona e tau faamatalatala mai i lenei foi vaega o le taeao a faagasolo le tatou polokalame. Mea muamua, talu lava na amata ia le tatou polokalame mai o i Petesa, a, leai, leai, leai ma se mea faapea ua tupu. Malie la. A, ae o au le tagata lea e pito e latalata lava i le Afioga le Susuga ia Tuilaepa pe a fai le polokalame, e leai se mea faapea ua tupu. Lona uiga la i lau matau atu i ai a, a Ainuu, sao lelei le mea lea na e saunoa ai nei i le taeao. A, o mea faaopoopo ia lea ua ave i ai, o mea faaopoopo ia lea ua tuu i ai i totonu. A, ia na fai ai loa lea o a foi o latou lipoti. Ae manatua foi, o le, o le vaega tonu lava lea, it's natural. O le mea e tupu. A, o le mea e tupu i le olaga lea tatou te ola ai. A tupu la ni mea faapea, e vaeane a nuu ma le faafofoga mai a le tatou atunuu, ua na o le tagata valea foi lele e fai i ai se tala. I mea faapea, o se tagata foi lea e matua faavalevalea lava, a, e iloa ai i i lona valea, ona o le tautala i ai i mea faapea, a o le mea e natural, le mea lea i le soifuaga ma le olaga, e i ai lava le taimi faapena e tupu ai. A o au la lea ou te i ai, e leai lava ma se mea faapena na tupu. Ever since sa mai lava le amataga, seia oo mai lava i le aso ananafi, lea na fai ai mai ai le tatou polokalame i o. O lona uiga, lea la ua maua lelei atu lava, o le mea foi lea ua leva ona matauina, a, i mea foi o tagata faapenei o e suesue masei, na o nai mea lava foi, o le mea lea e le o se masei ae. O le mea lea, it's a natural discharge, you know, e tupu i so o se taimi lava le mea lena, a. Na o le tagata faavalevalea la, e a foi e fai i ai le tala ma ata i ai, ma faapea e sao le mea lena. Mea tonu lava lena lea ou te fai atu ai, e maumau ai fua le taimi tatou te mafaufau ai i ia mea, ae o le mea lava ia i lau vaai ai i ai, o le tagata lea na faia la le mea lea, o le matua faavalevalea lava, matua faavalevalea lava. Leaga o le mea o le, o le, o le natural occurrence i le soifuaga lea tatou te ola ai. E i ai lava le taimi e tulai mai ai se mea faapea. A, ae ia au lava ia ma lau molimau i le tele o taimi ia matou te faatasi ai ma le susuga ia, ia Tuilaepa, e leai ma se mea faapena o tupu. A, e leai ma se mea faapena na tupu. O lona uiga la, o le tala lea na, lea la ua fai e le vaega lea, o le tala faatupu, e le moni, e le sao. Malie lava. E pei o te, o le pau lena sa ou tala i ai, leaga o maua lea e mata faatasi lava ma Tuilaepa, lea mata faatasi ai i taeao uma o le polokalame, e leai ma se mea faapena na tupu. E leai, ae ua matua ou ofo lava i le taufaaleaga lea o lo o i ai nei. A, mea la lea foi lea lea ou te iloga ai, a, a ni faapea o ni tagata na aoaoina lelei i ethics tau le tusitala, ethics tau le tusitala, latou te le faia ni mea faapea ae nuu Malie la. i luga o le, o le, foi le polokalame lea. E ke le, e ke le alu fai ni au mea faapea i luga o le polokalame. E leai. E leai ngā, pei la o le, o le tulaga lea ta te fia tautala ai. E, e, o le faalavelave, o lea ua te i a, o a feoai, feoai a te o atu o, o a foi i le, o ia foi, o fai a latou, o fai a latou faasalalauga. Ae le masani e ia ituaiga mea. Malie la. E o le tulaga tonu lava lena a nuu lea ou te fai atu ai lau tala foi lele. Lea la ua oo i mea e le tatau ona oo i ai. Ioe. Ona o le faalavelave, e le iloa, e le iloa ia ethics o le galuega faatusitala. E le iloa. Malie lava. Mea tonu lava la lena lea e fai ai ia mea lea. O le a le mea moni na faaluma, na faalumalumaina ai o latou. A, e le, e le, e le tauleagaina ai le polokalame pe tauleagaina ai Tuilaepa, ia ma tagata. Lea foi la ua ou manatua mai i, a, o, o, ina ua uma le tatou polokalame ananafi mai o i Petesa ananafi, a, ia lea sa sosoo ai se, ua, na, na, na o atu ai foi se tamā ma lona toalua, ia ma lana fanau. A, ia, a, na, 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 na alu ifo i ai le moni tatala le faitotoa ae la ae, ae o atu tonu ia Seulugalii. Ia fai le la tala, o matou ma omai ma, ma, ma omai ma te, ma, mau te omai mai Ausetalia. Le matou te omai i le faalavelave o le matou aiga, lea ua matou omai, matou te fia feiloai lava i le afioga i le susuga ia Tuilaepa. Ia, maua ai foi lea o le avanoa ua feiloai ai foi ma Tuilaepa, ia, o Lealailepule, ia ma au i le taimi lea ua faatoa uma mai le polokalame, ia ma le susuga i le, i le failautusi o le ofisa o le, o le susuga ia Tuilaepa. Ae o le, e, i lau tilotilo, o le manaia ia, o le manaia ia o le mafana, o le mafutaga. Ae toe faamatala mai e, e ai foi e le, e le sia foi, i sia foi se afioga lea. O latou, e le, e o aso uma, o aso uma lava, o le polokalame lava lea o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ma le polokalame lea o le Maleifua Mai a Samoa ma Ausetalia, o le latou polokalame tauave lava lena e, e a foi po o fea lava e i ai, e taumafai lava e, e a foi e, e a foi e, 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 e faalogologo i ai ma maimoa i ai. A, faalogo i ai ma maimoa la i ai. A, ia, ona, ona na foi loa lea, ona faaauau ai lea o le talanoaga ananafi. Ia, e, e a foi, auai ai ia uma, e, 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 e silasila ma maimoa i le polokalame. Ia le gata i lea, e mafai, e lea foi e masani ona outou fesootai. i le tele o taimi foi lele i luga o le polokalame. Ia, ave i ai le faafetai a le susuga ia Tuilaepa le tofa ia Limoni, ia ma ave foi i ai lau faafetai. Aua o lea foi la faatoa feiloai mai foi lea ia te au ia i le aso ananafi. Ia, ou te faafetai lava foi i ai i le foi le mamalaga mamao mai o mai ia foi i faalavelave o nai o latou aiga. Ia, lea o lo o taumafai lava e maua le taimi e omai ai ma feiloai ia i le polokalame i le aso ananafi. E eseese tele lava la le polokalame lena, le polokalame lea e i ai la le tamaloa lea. A, tamaloa lea e faifai upu mai i le tatou polokalame. Ailoga e i ai se latou mafutaga faapena ma latou tagata. Aua ou te lagona pau lava lea le mea lea e i ai, o le a foi o le tau faaleaga, o le tau faaleaga lea o lo o i ai i le polokalame. La e sese uma, ia na ou alofa ai lea i tagata foi lea o lo o mulimuli ai le tagata i le fai polokalame lea, a, ua taitai sese eseina ai lava latou ma foi ma le mea o lo o tupu i inei i Samoa. Mafua ai la le tagata lea, mafua ai la le tagata lea. O lea foi ou te matau e le o tautala i le suafa lea o le Tuilaepa, lea e igoa ai. A, e le o tautala i le suafa lena, aua o le suafa lena o le Afioga i le Taitai Sili, lea o lo o iloa uma ai i totonu o le tatou atunuu. A lea e foliga mai foi lele e le taua le foi le, e le taua ia le suafa lea o le Tuilaepa, ae alu sao lava foi lele o Sailele, faaaoga lava na o Sailele. Mea la e te iloa mai ai, leai se faaaloalo, leai se faaaloalo a Toleafoa ma Ainuu, i suafa o lo o matai ai i totonu o le tatou atunuu, matua leai lava. Ia tailo i ai, aua e amata atu nei foi, ia lea foi la amata ona ou taua atuga, a, o faafetai. Na o faafetai lava le igoa lea la ua tau atu pe a faapea o le, o le, o le, o le leai lena o se va fealoai ma le faaaloalo o le isi matai i le isi matai, tusa pe ese le a foi le, ia le, ia le mea o lo o e tuulaepa mai ai, e tatau lava ona, ona faaleo poe le igoa, le igoa o le, o le a foi o le Taitaisi. Ia, e, o, o sou na manatu ai foi lau susuga Toleafoa ma lau susuga Nuu, ia i le tatou polokalame lea ua amata i le taeao lenei. Malo, malo saunoa i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia, e oso loa mataupu a le tamaitai o le Maota. Oki uma le mea. E oso loa mataupu a le tamaitai o le Maota. A, ia na fiafia lea le latou vasega ae. Ia, faafetai o lea ua faamalulu atu foi i le paia lasilasi o le au faafofoga, ia ona ua o le manatu foi o le tausala, ia sa ou le fia talanoa lava pei o lea ua e saunoa ia Atoatanoa, sa ou musu lava ou te talanoa i ia mataupu, ma o ni mea foi nale pei ona e saunoa e iloa ai lava le faavalevalea o le tagata. A, ia, o lea la ua faamanatu mai e le Afioga i le Atoatanoa le Tesa, pei o le mea tonu lena ou te le fia talanoa i ai, leaga o i e iloa ai le tagata, ia ma le ituaiga tusitala e i ai lea tagata. Ia afai lava la o mea ia e fiafia ai ia tusitala e le o e maitau mo mea o mea leaga, a, ia pau lava lena la o mea e iu foi ia latou na mea, a o le mea e sili ona taua Tanoa, lea ua e tatala le tofa, tatala le tofa faatusitala, lea ua faafofoga le mamalu. Mea la lea tau o le tusitala, e iloa lelei mea e ao ona ia alu e faamatala, ia e iloa lelei mea e ao ona faasalalau ma mea e le tatau ona faasalalau. A o nei tagata, e fiafia e o e faasalalau mea leaga. Lona uiga, ae tulou lava, a, ae alu atu aemaise se maile tulou ai luma i le, ae sau se maile e fai, e fiafia latou e o e faasalalau. E le, e le make sense tagata e, ua matua, a, se tagata ua i ai le, le afina le, le meaalofa a le Atua faasalalau, ona ia faia lena tulaga. Se ua toe tautala la i lua leaga lea ua laga mai e le Ainuu le mataupu lea atanoa lea foi ua e tali, ia lea foi e te talagi e ofina le Afioga i le Taitai Sili. O le mea moni lava talanoa ma le faamaoni i luma o le Atua. O le, e fa mea ia ou te mafaufau ai i le taimi lenei. O le, o le, o le faamalamalamaina o se mea, o se faaleagaina o se mea, o se faitioga, a, ia ma le fasa o le vale, a. O mea ia e fa e tatau ona malamalama ai, o le tatou taumafaiga lea e fai nei, e faamalamalama le atunuu, e faamalamalama le atunuu. Ioe, e, o le faitio, o le mea lena tau oe, ae faitio lava oe i lea ma lea ma lea ma lea, e oo loa i le faamalamalamaina o le atunuu, o lea la tatou te faia i lea taeao ma lea taeao e talanoa te sa, e faamalamalama le atunuu. Ia lea foi la ua aumai le mataupu a Ainuu, Ia lea foi la ua ou tigaina foi e toe tau faamalamalama, a, ona o le e faamalamalama le atunuu, leaga e le tio foi se isi. E te logofie lava ua afaina ia le lou tamatamailima ua tiga e tiga atoa lou tino. O lona uiga, a afaina le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, ua afaina uma lava le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ioe. O mea la lea e fai atu lau tala, o le faamalamalamaina lena. O le isi mea lona lua lea ou te mafaufau, o le faaleaga. A. O lea na faalogologo i le, le polokalame lea, pei lena lea a le, a le susuga ia Tuilaepa Faafetai Sua mai o i Amerika. Na ou faalogologo ai lea ananafi. O la na ou faalogologo ai, sa ou talanoa i se tasi o tinā matua o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ae fai mai ia te au, Toleafoa, e ese le leaga o le tama lea. Ou fai atu, ai, tau mai loa le igoa. Ia, e le i taua mai la Tuilaepa faafetai i nei tala e fai i si toeaina. Ia ona faapea lea, o le a tala? Aua o foi o ita ia, ta te le anomaia a tanoa. Ae te i ua ua whina le fai mai, a le faalogologo ai Toleafoa ua oloa fai si toeaina ma nei tala e fai mai le toeaina. Ia ou sau loa faalogologo ai. Ia ona fai lava lea o lau malologa ma ou faalogologo, ua tuu lau Tusi Paia ae ou faalogologo. Ua fao mai le i le taimi o lau faalogologo, se i ou faalogologo po o le a le mea lea e fai mai ai le tina lea. Ia ona faalogologo lea, o le mea muamua a o faafofoga mai ia Susuga ia Tuilaepa ma Faafetai ma le latou vaega. Ia e faamalulu atu foi ua taua oe i le matou polokalame i lenei taeao i lau Afioga o le a ou le oo i ou paia ma ou sa. O le mea muamua, ua taua ai la le tulaga lea e fai mai ai Ainuu, a, ua taua ai le tulaga lea fai mai ai Ainuu fai mai ua, ua, ua finalo ua, ua faamaifi ia, ia le toeaina ma faapea loa la ia lea te ofo i tagata nei autafa, ia te ofo i, a, ia e faaali ai lea lona, lona, ona faamatalaga matuai nofonofo lava ita ia ma mafaufau i sina vaivai na vaivai tele. A. O le uiga moni lava a talanoa, o le mea tonu lava na tanoa tau o le faaleaga. A. E le o se faamalamalama la le tauga o le mea lena, o le faaleaga. E mafua ona ou fai atu le faaleaga. O le mea sili, lea ua i ai video tagata nei. A. O le mea lena e fai atu e manaia mea nei o video. A. A ma o la i le faamasinoga, a, i le mea lea, I leaga lea ua tau le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma lau Afioga a talanoa Tesa, e aumai video. A, na aumai lea o video nai tagata faapitoa. O le video lea e fai mai ai mea a lau vaega lea, ma o le video foi lea e te alu atu pue i le telefoni. A, e alu ifo le tatou le polokalame a tatou i luga o le TV, ona o ifo lea o latou telefoni pue ai. A uma la ona pue, ona aumai loa lea e tuu i totonu o le computer ae toe faaopoopo ai mea na, faaopoopo ai ia tipi lea mea, faaopoopo ai lea mea, a. A avatu la i luma o le Faamasinoga, e avatu le video sao lava i le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ona aumai lea o latou video na, tilotilo ai le Faamasino, oh, o fea la o video nei e sao, o fea o video nei e sese? O le video lea le Maota o Samoa, o le, o le original, o le, o le fina lea, o le, o le, o le, o le fina lea o le tatou, a. O na o lo o i ai le video autu, le video la lea e i ai tatou polokalame, o la la e mau i luga o le tatou polokalame. A o le video lea lea e pue i le telefoni, e mafai lava ona alu oe ia e pue le, le lou video telefoni, tuu ai lea mea ma lea mea ma lea mea. O i la lea a o faafofoga mai faafetai mo, mo le, mo le faamalamalamaina o lau susuga. E aua te, ua, I think ua e vaivai tele, a, e le faapena se tagata e faaali sona manatu faapena, lou saunoa a talatalanoa. A, afai la e te fia manao e lui Toleafoa, taola, taola, taoe, aumai le video lea, aumai le video lea, taola i le faamasinoga, e ta te o e ta te finau ai, leaga lea ua e faaleagaga le polokalame o le Maota o Samoa Viiga i le Atua i le loaloa o Samoa o faafofoga. O i la e iloa ai, lea e te saunoa ai o i la e iloa ai lou faavalevalea. Ioe, e le mafai ona e alu aumai se video faapena e fai ai ni, ni mea lea. O le tamaitiiti lea na po ai lea na faia le video na, ou te le talitonu o se tamaitiiti. O tagata nei, o lau vaega nei. O le a la na tautatala i ai? Leaga o le latou video. Ah, o latou lava ia. O le mea la lea e i ai lau faamatalaga, tatou uma la lea, ah, man.